banika abaprofeti uba ngabaprofeti ngetestimony abayibonileyo ngaye uYesu. So that testimony yabenza abaprofeti. Andiyazi ke babona inhloko nezinto, but semba andifanga abaprofeti. Kanti zamuxeba into eyenza umprofeti abe ngumprofeti ayikokugobhulula iquyili eliphansi kokomnyango wakho, but into emenza umprofeti abe ngumprofeti intoni? Yinto ayibonileyo ngaye uYesu. Andithayi ngabaprofeti indivakahle, andiyazi nowazi that bafolisha under that minor, but the minor apha kusube nomfo ebone into ba andiyazi andifuna ingena izangixawusa ngabaprofeti andifuna ingena papa seba niyayiva iserious into sithela ngayo, seba niyayiva nyani ba i-testimony kaYesu kuthiwa it is the spirit of what? Of prophecy. Moya wesiprofeto, that testimony. So yiyo le eyenze abaprofeti baba ngabaprofeti, and yiyo eyabathwalayo la testimony, bathwalwa la testimony. Uthi ntoni lena ingazange ebathane ngayo? Lento eyabamba la mfose yengene pha efakwe pha kulaa mntu. Uthi ntoni ebangwa yagcina uDaniel? Enacebo laba nawo amandla okumthwala uDaniel. La nto ayibonileyo ngoYesu yayanele ukuba imthwale. La nto ayibonileyo ngaye uYesu yayanele ukuba imgcine. Ithi nokusengozini, but ngenxa yokuba kunento ayibonileyo ngoYesu, la nto yanamandla okumthwala. Hallelujah. Uthi ntoni le yagcina abafana phaa kulaa mlilo? Kungoba kunento abaye bayiwitnessa bayibona ngaye uYesu. La nto abayibonayo ngoYesu yayanele ukubagcina emlilweni, ngoba eyona nto ekwazi uba iprotecte, haleluya, umntu licebo likaThixo. Njengoba umzekelo ba kuthiwa laa mfo makamise inyoka, ngoba uMoses wayengomnye wabaprofeti nangona